Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Sanmdi le 2 Me 2020. Nou vwar bann gran tit sa bilten. E lakonpannyen IPHS ki desarz e sarz bato avek pwason Ile du Port pour montre son sipor pandan sa letan COVID-19 e ekout zot konsern, la ki sekter lapes i pilye prensipal lekonomi pei. Independence School in ozordi fer gran netwayaz e dezenfekte landrwa an preparasyon pour akey etidyan, ansenyan e lezot travayer apartir semenn prosenn. Sa koup Olande ki ti'n teste pozitiv pour viris korona isi in demann leskiz lepep Seselwa pour en lartik ki ti'n aparet dan en zournal Olande, kot sa madanm in rakont move tretman ki i dir i ti gannyen dan sant izolasyon. Lakantite nouvo ka COVID-19 dan larezyon in redwir, eksepte Mayotte ki lakantite ka in ariv 596. Lanmerik, pei avek plis ka COVID-19, i rod plizyer fason pour esey met sa viris anba kontrol, anmezir ki WHO e bann eksper i predir ki sa pandemi pa pou fini konmela. Avek bi vwar ki mannyer bann servis esansyel pe travay dan sa letan difisil, sirtou vi ki sekter lapes in pran priyorite konman pilye nou lekonomi, la ki sekter touris pa pe fonksyonnen, Prezidan Larepiblik, Msye Danny Faure, in vizit bann o zofisye Lotorite Por e osi kot Port Handling Services, IPHS, lo Zone 14. Sa zisteman pour konn en pti pe zot konsern, vi ki la sekter lapes i pilye prensipal nou lekonomi. Premye landrwa ki Prezidan ti vizite ti Lotorite Por, kot in vwar en pe zot travay e eksprim nesesite pour zot pli vizilan e mentenir bann rekomandasyon Lotorite Lasante Piblik. Por i sa landrwa ki pe travay toulezour pour asire ki bann loperasyon kargo i kontinyen malgre pandemi COVID-19. Sekter lapes i aprezan premye sours reveni pour pei, la ki sekter tourizm pa pe fonksyonnen. Prezidan in zwenn ek lekip zesyon sa lotorite, bann reprezantan Land Marine, Société Seychelloise de Navigation, Ladwann, Mahe Shipping, Seaward, Hundertel e Aquarius Shipping. Dapre kominike lapres sorti kot Lotorite Por, Prezidan in diskit lo lenportans sekter lapes an se moman e ti osi sans pour bann partner fer resorti zot bann defi e konsern pandan sa letan kritik. Dezyenm landrwa ki Prezidan ti vizite se por IPHS ki ti ouver an 2016 kot Zone 14 pros ek Ile Perseverance. Sa por pe an se moman desarz e sarz plizoumwen pwason. Son bann responsab i dir ki travay pandan sa letan restriksyon pa'n fasil. Chairman IPHS, Kaptenn Robert Morgan, i eksplike ki zot in bezwen aret travay pli boner e fer sir ki zot bann travayer i ganny bann lekipman proteksyon e gard distans fizik. An zeneral, tou piblik, tou Seselwa e enkli gouvernman i rekonesan louvraz ki IPHS i fer. E IPHS i 100% en foreign exchange earner. E Prezidan i remersi nou, basically, pour bann louvraz ki nou fer. E ankouraz nou pour carry on. E si prezan demen i ariv en sitiasyon kot swa bato i vin pli bokou, oubyen whatever, ki mannyer nou pou deal avek, ki bann plan ki nou annan pour le fitir. Prezidan e lekip zesyon sa de por in osi remersye bann travayer sa por pour zot travay dir. Independence School pe prepare pour reakey son bann etidyan. Zot in fer gran netwayaz e dezenfekte zot lekol ozordi, zot lekol ki sitiye Union Vale e osi Ile du Port. Zot anvizaze fer mazorite bann etidyan retourn lekol le 11 Me, apre ki zot in fermen pour preski 2 mwan depi boner an Mars. Toudmenm, lekol Independent in reouver pour swiv bann gidans ki Departman Lasante in donn zot. Ozordi bomaten, nou lekip ti zwenn lakonpannyen R Dynasty ki spesyaliz dan bann loperasyon high pressure cleaning ek dezenfekte bann propriyete kot Independent School, landrwa ki zot pe netwaye e dezenfekte bann sirfas ki bann etidyan i ganny plis kontak avek, parey ban, peron e menm lasal manze. Sa lekol prive ti pe fer sa loperasyon kot tou le de propriyete ki baze Union Vale ek Ile du Port. Lakour lekol, nou pe netwaye plis tou bann landrwa kot bann etidyan i servi, bann landrwa parey dan staircase, dan sal a manze, lo bann ban kot zot asize, fer sir tou landrwa i prop, dezenfekte normal. Dir nou en pti pe ki bann kemikal zot pe servi pour dezenfekte lekol. Tou sa bann kemikal ki nou pe servi eco-friendly. I dezenfekte landrwa byen, nice, normal. Manke bay Lendi, letan bann manrmay i retournen, nou a dir lekol pou oke, pou napa okenn bann loder, nanryen, dezenfekte normal. Apre preski dir 2 mwan ki sa lekol ti'n fermen, zot in vwar li neseser pour fer sa travay pour permet bann etidyan retourn lekol dan en lanvironnman pli konvenab, menm ki ti napa okenn ka COVID-19 sorti kot Independence School. Lekol antye, nou ekspekte ouver li le 11 Me. Me selman nou'n kominik avek paran, e Lendi, apre demen, i annan en tim health ki pe vin vizit lekol, pe vin demann serten kestyon probableman, pour konfirmen ki wi, nou pare pour ouver. La nou war zot pe dezenfekte lekol, keksoz pa pou tro parey avan, menm si lekol pou repran, ki mannyer pou ete dan laklas, bann asize, pa ankor, still annan pa kantite laklas, pa menm kantite manrmay, kwa. Wi, la ki nou pe fer Lendi ki vini la, mon pe ganny tou mon bann teachers, nou bann ki pli responsab, bann senior, manm senior team ki pou vini pour diskite, epi par laswit, son Mardi, nou pou rankontre tou teachers, pa an gran group, me par pti group, konmsi pour respekte en pe bann zafer social distancing. Antretan, Independent School in fini ekri Minister Lasante pour demann permisyon pour bann etidyan S5 ek A-level rantre lekol pli boner, sa i Merkredi, akoz bann legzanmen ki zot annan pour fer sa lannen. Nou, nou pli gro problenm, nou pli gro konsern, se ki nou annan bann laklas legzanmen, A-level, S5. Ok? E zot in mank petet serten en pe plis, parski parey pour lasyans, ou pa kapab fer experiment dan lakour. La nou'n mank en kantite lo la. Donk zot, nou anvi zot ki retournen semenn prosenn, Merkredi. Koumsa nou pou catch up ek serten keksoz ki ti devret ganny fer, ki pa'n kapab ganny fer avek sa online learning. E Msye Pragasen in osi dir ki zot in resevwar en dokiman avek Departman Lasante pour zot swiv serten gidans letan zot reouver zot lekol. Depi ler in konn zafer COVID avan menm, sa bann keksoz ki nou ti pe fer deza, lav lanmen, annan sanitizer, tyeke si manrmay, si annan en, konmsi i pa santi tro byen. Epi nou annan de ners isi dan lekol, ou war. La ler nou retournen, ners pou bezwen re-eksplik teachers, apre manrmay osi, tou bann mezir ki nou bezwen fer, nou bezwen pran pour, si ou le, fonksyonn ase byen. Bann paran ek bann ansenyan in ganny enformen lo sa bann dernyen devlopman. Tou bann lenstitisyon pos-segonder, enkli A-level, Lenstiti Guy Morel ek Liniversite Sesel, osi byen ki servis daycare ek vey zanfan kot lakour, i repran Lendi le 11 Me. E lakres, lekol primer ek segonder pou repran Lendi le 18 Me. Sa komite ki fer evalyasyon pour bann biznes ganny lasistans finansyel, i dir ki apre lazournen travay ozordi, zot in fini fer prosedir pour 1600 laplikasyon e zot in osi finaliz 342 let. Sa komite pe demann dimoun ki'n ganny demande pour donn plis lenformasyon pour fer li boner semenn prosenn pour ki zot laplikasyon i ganny finalize. Sa koup Olandé ki ti'n teste pozitiv pour viris korona isi, in demann leskiz lepep Seselwa pour en lartik ki ti'n paret dan en zournal Olandé, De Telegraaf, en lartik kot sa madanm Olandé ti rakont son leksperyans e sa ki pour son msye, ki mannyer zot in resevwar tretman dan sant izolasyon isi. En lartik ki'n fer bokou Seselwa ankoler, vi ki mazorite sa ki ti'n ganny dir dan sa lartik ti vreman negatif. Sa lartik ti paret dan zournal Olande De Telegraaf semenn pase. Dapre sa lartik, sa madanm Olande ti'n dekrir fasilite swen lasante isi konman enn avek en nivo sanitasyon ki pov, i ti vwar ki latizann ki ti pe ganny donnen pour tretman pa ti bon, parmi lezot komanter ki pa ti paret pozitif pour sistenm lasante Sesel. E sa in fristre e sagrin bokou Seselwa. E zisteman, pandan dernyen konferans lapres Departman Lasante Zedi pase, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki sa madanm i dwa Seselwa en leskiz e osi bann travayer Departman Lasante. E se zisteman sa ki'n arive, en let leskiz sorti kot sa koup Olande in aparet dan zournal isi e osi lo medya sosyal. Sa koup in dir ki in annan en malenterpretasyon dan mo, malgre zot pa'n donn en leksplikasyon kler ki mannyer sa in arive. Zot in dir ki petet bann kestyon ki zot in demande in ganny vwar konman kritik, me ki zot ti pe selman rod larepons. E sa koup in osi dir ki pa ti zot lentansyon pour met swen lasante ki zot in resevwar isi an kestyon. Zot in azoute ki zot in ganny bon konpasyon Seselwa e alor demann en leskiz e remersye Seselwa. Pour note, sa msye Olande i ankor dan sant izolasyon Ile Perseverance, me son kondisyon nepli kritik. Tanka sa madanm li ki'n geri apre ki ti resevwar tretman pour viris korona isi, i kot sant karantenn Berjaya Beau Vallon Bay e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki se sa madanm ki'n deside pour reste laba pandan ki i esper son msye. Antretan, Departman Lasante in dir ki sa koup Olande pou bezwen peye pour tretman ki zot in resevwar, enkli latizann, swen ICU e osi fasilite karantenn. Avek sitiasyon COVID-19 dan pei, serten biznes La Digue in aret fonksyonnen konpletman, me par kont, i annan biznes ki'n pe kontinyen marse. E parmi bann dimoun ki nou lekip La Digue in koz avek dan sa sitiasyon COVID, i annan ki ti pe osi etidye aletranze ki'n enteronp zot letid e prefere vin pas sa moman avek zot fanmir. Pandan sa bann dernyen zour ki bann Digwa in reste kot lakour anvi sitiasyon COVID-19, nou'n vwar en lot vizaz sa zil. Lo lasose, tre pe mouvman, bann bato in reste anmare. Enn de mouvman lo semen, me lamazorite biznes pa pe fonksyonnen, parey sa ki lwe bisiklet. Mon ganny afekte par touristikman, akoz mon en hire of bicycle, me letan ou pe gete, in 14 zour konmsi sa korona, letan ki ou'n asize, ou'n fer en pe refleksyon en pe pli pozitiv, ou'n war bann defi konmsi ki annan dan lavi, menm dan ou prop lavi pour ou menm personnel. Apre ou'n ganny sans fer en pe keksoz kot lakour, bann keksoz ki ou pa ti ganny letan pour fer, ou'n kapab get the time pour ou kapab fer li, war. E apre osi, ganny sans konmsi catch up ek plito ek manrmay kot lakour, ou konnen. Dan sans lanmizik, mon ganny en pti larzan par kote, ou konnen, ou pe travay anplwayer, mon pe fer lanmizik, lanmizik i donn en pti larzan pour en pti pe pli, mon kapab dir sa, pli konfortab, ou konpran? E wi. Me selman ki ou'n fer kot lakour? Lakour fer en pti netwayaz, gete ki bann laproprete kapab ganny fer, bann keksoz ki petet si moustik laba, dengue, par egzanp, pe dir malarya, whatever, fer sir ki napa nanryen keksoz ki kapab grav, ou konpran? Jacinthe Rose osi i dir ki son biznes familyal in arete e i espere ki byento zot a rekomanse. Pandan sa 14 zour, mon'n reste dan lakour avek mon de zanfan, mon de pti garson. E pandan sa letan, mon'n esey ed zot avek zot leson. Apard sa, mon'n asize, mon'n get televizyon, pas en pe letan avek zot. An zeneral, korona ki mannyer in afekte mwan, vi ki mon dan biznes touristik, mon travay dan en biznes lafanmir, kot nou travay dan restoran avek guest house. La napa kliyan, so nou ganny afekte bokou. Napa gran zafer ki nou kapab fer e nou pa konnen kan kliyan pou vini. Kitwa Yves ti pe fer son letid biznes Malezi e ti deside arete e vin kot son fanmir La Digue, me avan sa, i ti bezwen pas an karantenn. Nou ti ganny mete dan quarantine Perseverance, ti annan ankor en fi, ti annan de fi Seselwa avek mwan, apre sa zonm Olandez ki ti sove. And then nou ti ganny sans spend 3 days, well, two nights, 3 days laba Perseverance, and then nou ti ganny sans al home, al isolate nou lekor at home. Ok. E pandan sa 14 zour, ki ou'n fer, ki mannyer ou'n okip ou letan, e ki mannyer ou dir mwan ou'n bezwen kit ou letid, ki mannyer sa in afekte ou? Well, en bon, depi Malezi menm, tou keksoz ti'n ganny postpone. So, apre alafen, mon'n pran desizyon pour defer mon semester and then I will continue letan sitiasyon i pli byen. Dan quarantine, ti napa bokou keksoz pour fer. Just stay at home, try and stay fit, eat healthy as possible, keep a good hygiene. Kot Villa Passion, Anse Réunion, biznes in kontinyen, vi ki zot kliyan in prefere reste olye rantre dan zot pei. Nou'n en pti pe okipe, konman nou'n ganny, Bondye in fise, nou'n ganny sa group sis dimoun ki in okip mwan en pti pe, me selman kanmenm sa i en pti soulazman. Sinon, ki ou'n fer? Zis nou'n netwaye partou, ki kot nou toultan bizi pour fer, ki nou pa'n kapab arive fer la, nou'n profite konman kliyan in tonbe, ki napa, nou'n sey aranz en pti gin. En group DJ lo Praslin, atraver zot lanmizik, pe senm bann mesaz pozitiv avek manm piblik. Se atraver bann sesyon lanmizik lo rezo sosyal ki bann dimoun ki kot lakour pe kapab apresye pandan letan ki annan COVID-19 dan pei. Sabrina. Brian Sound. Anpes li war en lot. Sa i Jean John Vol, i en DJ ki labitid i zwe kot Tapas Lounge Bar, Côte d'Or. Pandan sa letan ki annan COVID-19 dan pei, bann dimoun ki napa nanryen pour fer kot lakour oubyen ki le detann zot lekor avek en pti lanmizik, zot kapab al online lo Facebook pour swiv. Pa bliye, mwan menm mon DJ Jean ozordi, en. Karine from USA. Good morning, Karine. Bann lanmizik i varye, e Jean i pa pe fer sa li tousel, i pe fer sa an kolaborasyon avek DJ Easy D, DJ Kevin e DJ Vice, kot sakenn i annan en ler zwe. Nou toultan dir lanmizik i larepons tou keksoz, i lakle tou keksoz konmsi. Ou konpran? Alors nou'n fer li konman nou devwar, konman bann DJ, pour anmenn en pti git lanmizik dan lakaz dimoun. Zot pa bezwen sorti deor, zot pa bezwen, dimoun ki kontan enjoy, e menm dimoun ki pe asize, ki anvi ganny sa pti latous kreol, latous night club kreol dan zot lakaz, nou'n anmenn sa en pti pe kot zot. Jean ek bann lezot DJ pe perform live atraver paz Facebook Tapas e zot pe ganny bokou sipor avek propriyeter Tapas, Robert Payet. Mon pe actually ek li la pour nou gete si nou pou kapab kontinyelman fer sa pour nou bann kliyan, nou bann fans e tou bann Seselwa actually ki swiv nou paz Facebook, zot toultan welcome pour swiv e nou pou posibleman toultan kontinyelman feed zot avek live stream pour sa bann levennman koumsa. Selman nou bezwen en pe sipor. Ou konpran, nou bezwen plis sipor akoz parey zot konnen internet Sesel, enn ler i dousman, apre i vreman ser. Zot pe swete pour kontinyen egey bann fans online, menm apre ki COVID-19 pou'n fini. Les mwan ale. DJ Jean i dir ki zwe lanmizik online i konpletman diferan avek ler i pe zwe kot Tapas, kot i annan son lodyans fizikman devan li. Sa leksperyans zwe lanmizik virtyel in depas zot lekspektasyon an term enteraksyon avek zot bann fans ki'n eksprim bokou zot lemosyon. Parey ler ou pe zwe kot Tapas konmsi ou pe get ou crowd, ou pe zwe ou lanmizik, ou war dimoun pe danse. Be selman dimoun pa eksprim zot santiman, espesyalman la dan COVID-19 konmsi kot i annan dimoun ki tris, en. I annan dimoun ki tris, i annan dimoun ki pas mesaz ek mwan, i dir mwan, Jean, actually, la mon pe plere, Ou konpran? I annan mesaz nou anvoy pour zot, bann shout out ki nou anvoy pour zot, zot dir ek nou konmsi, Gene, nou vreman kontan, mersi bokou, nou pa Sesel, ou pe fer nou mazin Sesel. I annan dimoun ki dir ou koumsa pour dir zot finalman nou kapab ganny en pe entertainment dan konmsi kot zot, ou konpran, bann lanmizik ki zot napa, ki zot abitye ekoute, be ler ou dan night club ou dan Tapas, ou pa kapab kominik sa kantite avek zot. Be la i virtual konmsi. Mon'n soke, mon pa ti ekspekte, mon pe enjoy li vreman en kantite. E se lo sa size ki nou termin nou bilten, me avan kite, annou revwar bann pwen prensipal. Prezidan Danny Faure i rankontre bann o zofisye lotorite por e lakonpannyen IPHS ki desarz e sarz bato avek pwason Ile du Port pour montre son sipor pandan sa letan COVID-19 e ekout zot konsern la ki sekter lapes i pilye prensipal lekonomi pei. Independence School in ozordi fer gran netwayaz e dezenfekte landrwa an preparasyon pour akey etidyan, ansenyan e lezot travayer apartir semenn prosenn. Sa koup Olandé ki ti'n teste pozitiv pour viris korona isi in demann leskiz lepep Seselwa pour en lartik ki ti'n aparet dan en zournal Olandé kot sa madanm in rakont move tretman ki i dir i ti gannyen dan sant izolasyon. E vwala, bilten terminen. Mersi pour latansyon e bonswar.